Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Seluruh jamaah peringatan Maulid Mi'raj, Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga pada sore hari ini termasuk juga memperingati Datu Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijatul Kubra. Ya Ummana Khadijatul Kubra, ya Ummana Khadijatul Kubra, ya Ummana Khadijatul Kubra. Mudahan kita diberkahi Allah. Dan juga termasuk memperingati 25 Rajab, 5 Rajab daripada wafatnya yang mulia Abah Guru Sekumpul. Jamaah yang dirahmati Allah, puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rahmat Allah serta taufik dan hidayahnya, kita sore hari ini masih ada umur sisa kita diberi Allah sampai saat ini, dan diberikan Allah sehat hingga bisa berkumpul bermajelis yang mulia ini, dengan harapan kita mudah-mudahan kita mendapat kifarat segala dosa dan kesalahan kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tercurah dan terlimpah keharibaan kita, junjungan kita Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, serta para sahabat, para tabi'in, ila yaumil qiyamah. Hadirin yang dirahmati Allah, sekali lagi ulun pribadi minta maaf, minta reda kalau ada salah, kekurangan kata-kata yang kada bagus didengar. Semua tujuan untuk menuju jalan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi ulun minta maaf, minta ampun. Dan saat ini ulun tidak lagi membentangkan kisah Isra Mi'raj itu, kita sudah tahu dan sudah yakin dan percaya dan beriman kepada Allah dan Rasulnya tentang peristiwa Isra Mi'raj itu diterangkan di masjid-masjid, di langgar-langgar oleh guru-guru kita, bahwa Nabi dijalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa hingga sampai dinaikkan langit pertama sampai ketujuh, dan Sidratil Muntaha Mustawan, hingga Nabi kita menerima perintah salat lima kali sehari semalaman. Yang dalam malam hari ini, sore hari ini, kita bersama-sama masih berada di bulan Rajab ini, sudah masyhur, artinya sudah banyak yang tahu bahwasanya bulan Rajab ini adalah bulan yang disebut banyak keampunan Allah kepada kita. Artinya bulan maghfirah, bulan puasa juga bulan keampunan Allah kepada kita. Bulan ini banyak dianjurkan istighfar, minta ampun kepada Allah. Dalam hal ini ulun sampaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Anasin radhiyallahu ta'ala anhu qal. Riwayat dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, istaghfiru, minta ampun kalian. Minta ampun. Ke mana minta ampun? Kepada Allah. Agar kita sebelum sampai ajal kita, kita sudah kada ada dosa lagi. Nah, karena kita yang duduk ini sebarataan kada ada diragukan lagi, pasti calon mati sebarataan. Ya kalo, calon mati, umur kita semakin seminggu, semakin setahun, jaka bejauh, makin parak. Nah, makanya ulun asa rawan terus sudah beberapa hari minggu ni menggenang banyak mati, Bu ai. Kenapa? Pelajaran kitab tasawuf itu dianjurkan jangan banyak, harus banyak ingat mati. Apalagi ulun mulai di sini dulu, anak Nasarman maadakan acaraan dulu di Jahari Saleh, ya, yang sebelah situ rumah. Nah, di situ ulun naik ke rumah, dikajuti oleh Said Ahmad, ditimbak ngelawan apa sama tuh? Itu tahambur ratik. Sakalinya ulun tahun itu tahun 62 tahun. Nah, 62. Ulang tahun ke-62 ini 16 Februari di muka ini nanti. 16 Februari tahun 2026, kalau masih ada sisa umur ulun, berumur 68. Berarti 62 tambah berapa dah? Nah, 6 tahun dah aina baganal. Ya kalo, lain itu baganal. Kai 6 tahun baparak wan mati. Pian-pian nang tatuha pada ulun, begini ai parak lagi. Siapa nang merasa 67, 68, 69, itu nggak pian kelahiran masing-masing. Ada catatan-catatannya, makin asa parak lagi leh. Tapi boleh jadi jua bubuhan tukang tarbang tadahulu pada kai. Ya kada. Cuma kebanyakannya tuha balaki holo jua ai. Nah, baminantu, bacucu. Nah, babini ikam kada mahamanya. Tuha tu artinya ta. Nah, itu kebanyakannya. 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 Nang tuha nang mati kebanyakannya. Tapi umur sudah ditentukan Allah. Cuma ini hadis sebelum kita sampai detik ajal kita, itu di Banjar pian. Hampir tiap masjid tu hari-hari man. Hampir tiap hari. Kalau di Banjar kan kota, hampir tiap hari ada tarus salat jenazah. Karena luas. Ada nang mati situ. Jadi hati-hati ya pian jua nih. Pabila giliran kau isi dan. Kan gitu tuh. Bila kita ingat itu, insya Allah kita banyak istighfar. Nabi perintah, yuk minta ampun. Jadi ujar Anas, kami mendengar itu, istaghfarna. Kami langsung menjawab, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nabi lanjutkan bicara sin, akmilu sab'ina marrah. Yuk, sampurnakan 70 kali, jangan sekali. 70 kali. Qal, fa akmalna, lalu kami tambah, astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Kami sempurnakan 70 kali. Nabi melanjutkan bicara sidin ini, innahu man istaghfara sab'ina marrah, siapa minta ampun 70 kali astagfirullah kepada Allah, ghufira lahu, diampuni Allah baginya, sab'u mi'ati dzambin, 700 dosa. Untungnya 70 kali aja dibalas Allah, ikam kuampuni 700 dosa. Nah, kada sadikit 700. Makanya Nabi, wa qad khaba wa khasira man amila fi yaumin wa lailah aksar min sab'in mi'ati dzambin. Rugi banar jar sidin. Artinya orang tu babuat kesalahan kena lebih daripada 700 dosa. Sedangkan satu kali 70, 700, baulah dosa lebih pada 70, 700. Jangan, kita hati-hati. Nah, imbah-imbah istighfar 70 kali, hanya baulah bahasa gitu kah? Kada, mudahan jangan lagi kita. Yuk, iringi ulun berataan. Bulik hari ini 700 dosa diampuni Allah. Jadi karena kada kena lagi, kena ai malam ini maamalakan sadiri kada sampai ke rumah mati. Nah, ini iringi. Dengan harapan 700 dosa kita diampuni Allah. Jangan nang bataring di rumah gin bang. Bahira haja bukah. Padahal kakawanannya mahantui di rumah. Paling datang bataring, kuku panjang, pacang manyiksa. Nauzubillah min. Kan kalau pandir kubur kada nyanyamanan di kubur, ya Allah. Rumah ni siapa ada padangan hidup aja nih. Sarman bila mati mandusur turun tabala. Nah. Ya, ini amal dulu. Apa apanya? Ayo rumah pagar stainless tingkat 7 tetap keluar, ya ada. Tempat peristirahatan adalah alam kubur. Kenanya ke mahsyar. Kalau manganang itu pian dasar makan gin hantak. Inggih, sapiring udah ampe. Itu ulun kurus banar. Han, kada bersemangat. Kenapa? Kada nyaman-nyaman di kubur, Allahu Akbar. Maka bumi mengapit dah pulang. Rak, dikapitnya. Dan setiap umat itu dikapitnya, tapi ada kapit dengan pagutan yang lembut. Ada yang keras dan sebagainya. Nah, apalagi kita bawa selain pada amal kebaikan kita. Banyak ingat itu pian. Kada apanya. Itu galang sampai ke siku. Nah, Bapak. Dilului. Nah. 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 Dipaculi barataan habis. Tinggal ganti awan kain putih. Pupur nang harat-harat di sama itu ini kada pakai. Candana jua ya. Gantiannya. Nah, candana. Kuning. Tulisi di sini, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, ini kita gawi hadis sebuting aja sudah untung nah. Alhamdulillah aku hari ini bulik mendengar guru Bahran membacakan hadis diriwayatkan Anas radhiyallahu an, istaghfiru, bertobatlah kalian dengan astagfirullahaladzim. Dijawab oleh Anas, artinya pas tak pernah kami sudah istighfar, tetap dilanjut. Pakmilna, anu apa? Akmilu sab'ina marah, 70. Nukar pian nang katikan 5.000 ni tuh. Nah, ada kalu bakatik. Nah, nyaman maitung ada beda luput. Nini mana gugur takasusu. Mana sidin takapit kada anu. Anu itu katahuan bila taguringan itihi. Oh, 300 hanya aku salawat tadi. Sambung pulang. Kena ya Allahumma shalli Muhammad, Allahumma shalli Muhammad, Allahumma shalli Muhammad. Allahumma shalli Muhammad, Allahumma shalli Muhammad. Taguringan. Amun ini gugur, kada ingat lagi hitungannya. Memang ini panggawian kita, cuman itu supaya jangan lupa. Apa perlu bahitung ka guru? Inya kan disuruh. Nabi nyuruh. Akmilu sab'ina marah, 70. Berarti di balik kata Nabi ini ada rahasia. Nah, lah ulun contohan pian, ulun insya Allah kada handak ada ria sedikit jua pun. Ulun kadang ulun sampaikan tu 70, anu kai. Betulnya ulun lebih. Nang 70 maamalakan hadis Nabi. Han, jadi nang 70 tu bahusus. Nang 70 tu bahusus. Artinya maamalkan ini. Nah, karena ilmu itu bila didengar diamalkan, bejuru nang kaya ini bakamarianan parai meninggalkan rumah kada dipakai, kada ada. Guru apalagi guru, guru apalagi hati-hatinya menyampaikan urang latu-latui, seorang kada menggawi, bahaya ini. Nah, jadi kita harus mauluakan walaupun urang kada tahu, tetap kita gawi terus istighfar. Kalau perlu sampai 1000 kah sehari. 70 gin untung, imbah asar 70, imbah juhur 70. Berarti 5 kali 70 berapa nah? 350 kali 700 dosa. Jadi 5 kali 700 berapa pulang? 5 kali 7. Banyak. 5 kali 700, 3.500. Ya Allah. 3.500 sehari dosa kita diampuni. Dosa boleh lima ha sehari, apalagi kita minta nang bawa hari tuh. Jadi bersih, putih kuning, mati. Handak dibawa ke rumah sakit, buat ka bica. Mutur kada sampai ke rumah sakit. Nah, lintuk sudah. Kada sampai ke rumah sakit, pir. Paling. Mama meninggal. Han, coba bayangkan. Kadada artinya lagi kekayaan kita semuanya. Nah, kemudian di dalam Isra Mi'raj sore hari ini, ini ulun terbaca dalam manakibnya Siti Khadijah. Keistimewaan radhiyallahu an Siti Khadijah ini mempunyai ilmu satu. Nah, itu ilmu dari Rasulullah. Kemudian akal yang sempurna, akhlak yang baik. Nah, coba bayangkan. Akhlak yang baik. Terpuji, bijaksana dalam segala urusan. Dan mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat, mempunyai keilukan sempurna. Dan adalah keistimewaannya radhiyallahu an orang yang sangat kaya, nah, sugih, dan pemurah. Nah, ini nih, Bu ai, batulisan di surga udah batulisan nih. Anti muharramatun ala kulli bakhilin wa aqin wa namamin. Surga, ikam kada kubulihakan mamasukakan kanu ikam ini. Lah, ingatakan ini, ini batulisan nih. Surga, jangan dimasukakan ka dalam angkau ni nomor satu urang nang pelit. Pelit, apik, pamalar, angkin, berajut. Angkin. Ayuha, orang minta sidakah, belalu haja. Nah, paribasanya 1000 kah, timbai ha. Urang maulahakan jalan nu kita. Buka ha motor timbai 2000. Asal ada kita jangan dicap Allah pelit. Motor Pajero. Urang bajamur seharian. Nah, inya kawai-kawai itu nah. Timbai 2000. Minta rila Pak Haji. Nah. Amun nang pelit, jangan menimbai, membuka jendela aja kada. Nang pelit. Itu kada harapan masuk surga itu lakasan. Sudah diumumakan oleh Allah Ta'ala. Menjelasakan aja pian barataan sini. Ulun dilajari, maaf hati kada handak ria. Guru mamadahi bila nyawa babuat ka bica, tuang bica dahulu ulun lamak 84 kilo. Naik di jembatan Paliwara Amuntai tu pian. Tuang bica, turun dulu. Turun aku bajalan. Biar bagana haja sidin. Bisa Amuntai. Bagana haja sidin. Jangan turun ulun paca. Kada aja sih kawa ai aku guru ai. Anu, kawa ai sekali ketawa baru guru. Turun julun. Tatap sih. Nang ditunjul 84 kilo. Guru baharan. Takuni bica mulai pasar situ tadi ka terminal nuju bulik ka Pantai Embong berapa? 5000 jar sidin. Ya tu basuara ha. 3000 haja cak lah. Ujarnya 5000, ya tu ditawar 3000. Urang jangan jar guru. Bila tukang bica manunjul nitu minta 5000, julungi 10. Ulun maaf awan pian. Makanya ulun biar babicara di hati ingat. Guru tu manyaksiakan sidin tajam, di sini tu baria-ria haja baharan tuh. Mencontohi pian. Di Barabai tu dulu ulun bataksi mikrolet man. Dari terminal situ menuju rumah sakit Damanhur itu babica dulu. Karena di muka rumah sakit itu banyak mikrolet nang apa ke Pantai Bawang. Dari pasar tu napa je julun ka anu muka rumah sakit buat tu. Julungi. Kaina malihat ulun baja ya. Oh, tahu dah. Pada nini pasti udah 10. Ini baruca untung bica. Berapa ke rumah sakit? 5000. Ma, 5000. Dua setengah gin. Nah, tu urang pelit. Urang manunjul, nah lain mutur jar sidin. Motor bila inya maanggar 10 aja 10, nya 20, inya memulas aja menjejak gas. Untung bica kasihan. Hantu guru. Guru nang di syair pian tadi. Nah, jadi sifat sidin ini kita tiru bagamat. Jangan pelit, jar sidin. Leh, urang alim masih aja ada nang pelit. Bailmu tapi apik. Ujar Nabi, as-sakhiyul jahul, orang itu bungul tapi murahan. Bungul istilah di sini lain bungul nang kada bisa bahitung tuh lain. Ilmunya kurang, ibadahnya kurang. Ahabbu ilallah min abidil, min apa itu? Abidil bakhil. Mudahan jangan salah. Ujar Nabi, Allah tuh lebih sayang kepada orang nang bungul nitu daripada nang ini tahajud, duha, puasa Rajab. Mulai hidup saya Rajab sampai Sa'ban aku puasa tarus, saban tahun aku puasa. Aku amalan udah bila setahun 3 bulan. Ria ha pulang. Tagal apik. Ayo bulah wadai mana seni ini kalau bang memberi anu Manya Irap, Manya Ijak, bini arwah Adul. Bari ipang dudua himpil saurang. Nang ngaran pelit, apik, pamalar. Allahu Akbar. Kada keluar. Kan makanya julun ulun maaf pang kada nang inta ini malah ulun baniat mudah ada rezeki kawa manukar kaya gula nang kaya mun semalam tu memberi urang. Ini cuma ulun mamadahi guru bisi murid 200. 200 kena nah. Takana muridnya nang kikit berataan. Jangan sekilo gula besidakah nu guru palak puasa, saparapat gula aja kada keluar. Nih kebanyakannya. Takuni ai. Guru, pian baca sini. Banyak murid, banyak ai. Adalah dapat gula sekilo bulan puasa, menang dapat. Muridnya apik-apik. Jakawa, adakah guru sorban yang kada pakai? Minta sebuting. Aturannya kalau murid tuh murah hati barataan. Dalam manakib abah guru tuh ulun ada tabaca. Sidin dilajari abah sidin tuh tiap malam membawa sabutul minyak tanah. Minyak gas jar kita. Pian ada ja orang bejual di Sekumpul anu manakibnya tuh baca saurang. Kada tukang baca ke mana-mana pang, kita aja baca. Abah sidin almarhum Kai Abdul Ghani mendidik Abah Guru Zaini lagi kecil belajar mengaji itu nang kaya itu nah, disuruh mengaji saban malam babutol, butolnya minyak gas jaka banyak, butol halus supaya jangan pelit. Nih tamat sudah anak mengaji nu guru kada bisa menyedakahi sedikit-dikit, apalagi nukaran tapih. Nih guru tapih salambar, bini pian salambar. Ih, ujar nang bini syukur bisi murid anam, anam lambar tapih. Ya Allah, tapi pelit berataan ka anamnya kikit-kikit. Nah, kikit. Nang kuitan nih sampai batamat kadada memberi salambar tapih. Han, ni nang bakhil nang bubuhan pacangan neraka nih. Ini pacangan neraka nih. Dijanjiakan Nabi sudah. Kalau sifat itu ada di diri kita, ujar abah guru bahari, 30 kali nyawa ka Makkah bahaji, tapi kalau kada kawa mambuangi apik, tatap neraka membakar nyawa. Tuh sampai ini ulun kada mau kalumpanan. 30 kali haji, pian saban tahun naik haji, haji mabrur ha pulang. Maka balasannya tidak ada balasan haji mabrur kecuali surga. Tapi apik kada kawa mambuang. Nang apiknya tuh dirandam mulu. Ujar Tuhan, ikam haji mabrur tatap ka surga, tapi kina ka neraka dulu galuh ai. Sanono basidakah karudung tukaran di Banjar. Kalihatan capnya kada dibuang. Handak nukar di Makkah, talarang. Nak, tukarakan di pasar Ujung Murung dulu lah. 12. Nang harga 35. Mbah datang uma kasihan manyapi'i umanya Hamdan. Syukur aku diberi Haji Aina. Haji Aina memberi. Nah, itu kakambannya. Ngeliat pang di sikung. Ini kada kaluaran India. Ini kaluaran Ujung Murung. Ya Allah, ingkin handak tukaran nang di Makkah tuh. Biar murah 5 rial, tapi asli di Mina menukar. Di Mina. Anang bahambur mana nang gambar apa, macam-macam lah. Libar nitu kau bisa limput sidin ka orang baca. Tapi asli daripada menukar di Ujung Murung beri maras urang. Nini kira membawa berat. Bini arwah umrah ikam. Ini aku salambar, Munah salambar. Dapat kami salambar saurang. Berkat Makkah. Soalnya berkat Makkah kada, berkat kamar Sarman. 12 hari di kamar disimpani oleh Manya Aina. Imbah datang hanya dibagi. Ganyau waluhnya. Ini banyak terjadi nang kaya ini. Jam-jam di Ujung Murung ada orang jual ya Allah. Mis-mis ada, kacang Arab ada, kacang nang kada Arab ada, kurma Banjar ada. Datang di Makkah ai kurma nitu. Nah, ayo ha. Mudahan nang hadir bertanda masuk ulun jangan apik kita hidup lah. Mudahan kita jangan apik. Kasihan kita kemana matian. Ui, matian kemana? Kan jadi ulun pian nang julun maingat mati tarus nih. Diri sudah tuha nang kaini, umur semakin dekat mati, ni nang rigat-rigat ni kawa dipaculi. Bakhil jangan ada, sombong jangan ada, riya jangan masuk lah. Itu gin kita selamat. Dan orang jangan terganggu lawan kita. Nih, ada kisah jar Nabi, sebentar lagi ada orang ahli surga masuk. Hah? Orang ahli surga? Iya. Datang. Wih, oleh Abdullah bin Umar. Wah, inikah orang nang ahli surga? Cil, ya bahasa kita. Ulun umpat bemalam nang pian lah. Di 3 malam. Karena ulun ada masalah di rumah, di keluarga. Jadi ulun akan rumah pian bemalam. Ayo, boleh. 3 malam. Samalamanan guring aja nih. Kada betahajud kada. Cuma subuh sembahyang pang. Maghrib sembahyang, isya sembahyang. Oh. Pagi pulang jam 9, kada ada beduha-duha. Senin Kamis kada ada puasa sunat. Inilah ahli surga. Takun ai. Pian napa amalan, ulun betakun. Nabi mengatakan pian ni orang ahli surga. Aku jar sidin amalan napa nang ikam lihat? Napa nang ikam lihat? Guring. Yo, pagi mana sembahyang duha? Cuma aku selama hidupku kada pernah aku mahirii hidup urang. Hiri dangki tuh lain, hiri nang maniru lain. Kada bisa melihat urang rumah haran biasa urang kada pernah sarik aku. Satu. Dan orang kada pernah terganggu lantaran aku. Nah, itu jadi juga sidin. Jadi kita kada alim, kada paibadat, cuma dangki jangan ada, riya jangan ada, pelit jangan ada. Sedikit barian urang, ya tadi bariakan pulang urang lain. Han, itu ibu-ibu ai penyakit kita. Ini nah nang disayangi Allah mana? Innallaha ta'ala karim. Allah Ta'ala tu mulia, yuhibbul karam, sidin cinta kepada orang nang murahan. Jadi Allah tu jar Nabi sayang, mencintai orang-orang nang murah hatinya tuh. Wa ma'aliyal akhlak, dan orang akhlaknya baik. Jadi orang nang murahan akhlaknya baik. Nah. Ulun nang kaya apakah? Mun asa ada menurut kada ni tu bersiap tadi mana ya? Diurupakan duit pajak segini. Membagi sedikit orang. Anak 50 sih orang mana kada kaduitan. Jadi kita sesuai kemampuan kita, asal ada. Kasihan mencilang awaknya sabukuanan. Milenium ya. Hah. Ya Allah, tolong ajul membasuh itu. Timbai ya, 2000. Asal kita jangan pelit. Insya Allah, Allah Ta'ala cinta kepada orang nang murahan dan orang tinggi akhlaknya. Wa yubghidu saksafaha, dan Allah Ta'ala benci, murka kepada orang nang akhlaknya kada baik. Nah, nitu-nitu aja kita hari ini dapat pahala. Istighfar 70 dapat ilmu. Hidup jangan pelit, handak selamat masuk surga. Dah, jangan sombong dan jangan dengki kepada orang lain. Barakat itu bawa bulik ke rumah, kita amalakan, insya Allah kita ahli surga berataan, amin. Nah, hadirin, terakhir ada hadis Nabi, hadis ini sahih daripada Anas radhiyallahu anhu. Man qala la ilaha illallah wa maddaha, panjangi la-nya. Tangah dua alif atau tiga alif. Hudimat lahu arba'atu alafi dzambin minal kabair, dihancur Allah sebanyak 4000 dosa besar. Ini dosa besar, Bu ai. Kada dosa kecil, dosa besar. 4000 diampuni Allah sekali berzikir itu. Tapi panjangnya. Jangan la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Itu lain itu. Itu kada tahu dalilnya itu. Ini kita nang dalil ada nah. Nah, dapat ilmu pulang pian. Jadi kini memakai iringi ulun lah dengan niat hati, karena kaul nang rajih, kaparat dosa itu satu dengan tobat, dua dengan kemaafan Allah, dua dengan apa, haji mabrur dan kemaafan Allah. Jadi termasuk hadisnya kada wani mararatnya orang. Dengan niat segala kesalahan kita diampuni Allah dan mudahan sampai kepada arwah-arwah yang mati-mati. Apalagi ini ada minta Sugeng Suprapto dan kuitan-kuitan kita yang hati ini barataan, guru kita khusus Syekh Muhammad Zaini kan. Ulun dulu, Abdul Makuta. La ilaha illallah. Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Amin ya karim ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. Ya Allah, semoga sesuai hadis Nabi dosa kami diampuni Engkau semuanya ya Allah. Dan semoga sampai amal kami hari ini kepada baginda Rasulullah. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Sampaikan pahala bacaan kami kepada Rasulullah, kepada Ummul Mukminin Khadijah Al-Kubra, kepada Sayyidina Aisyah, kepada Sayyidina Fatimah Az-Zahra, kepada Sayyidina Hasan wal Husain, dan kepada Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani, dan kepada abah-abah mama kami barataan, kuitan-kuitan kami yang hadir di tempat ini, ya Allah, sampaikan pahala kepada mereka dan kepada Sugeng Suprapto bin Salamat dan kepada seluruh ulama yang ada di Kalimantan Selatan dan sedunia. Mudah-mudahan kita yang hadir ini, ya Allah, kami mohon kalau sampai ajal kami nanti, sudahilah kami mati husnul khatimah. Dan mudah-mudahan ulun masih ada sisa umur, niat ulun terus berdakwah, menyampaikan sunnah dari Rasulullah SAW, di mana yang dapat ulun kabulkan. Ya Allah, mujibas sailin, ya ilahal alamin, ya khairan nasirin, birahmatika Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin. Subhan, ulun pribadi hari ini, ya Allah, ada salah batin dan zahir ulun, ulun ampuni, ya Allah, dan berkahi semua yang hadir juga, ampuni dan ridai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta ridha dan sampai 16 Februari berusia ulun 68 tahun. Mabruk alfa mabruk alaika mabruk, mabruk alfa mabruk alaika mabruk, mabruk alfa mabruk, ya Umi Ladik mabruk. Mabruk alfa mabruk alaika mabruk, mabruk alfa mabruk alaika mabruk, mabruk alfa mabruk, ya Umi Ladik mabruk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa sahbihi ajmain. Ya Allah, semua yang hadir ini diberkahi umurnya dan ulun juga diberkahi, seberataan umur kita diberkahi Allah. Mudahan panjang umur tapi diberkahi Allah, sehat seberataan, rezeki murah. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta ridha dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.